20 lat. 1 września 1939 roku wojska niemieckie wpadły bez wypowiedzenia wojny do Polski. 16 dni później wschodnią granicy Polski i przekroczyli Rosjanie.
Pieśń o żołnierzach z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany. Bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pana, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu. Nastał 6-letni okres wojny. Polacy walczyli z okupantem nie tylko na ziemiach polskich, ale również na wielu frontach II wojny światowej, sławiąc się odwagą i masą. Bagnet na broń, kiedy krzyczą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą, kolbami przywizają mocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń, trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzyw, obca dłoń ich też nie przekreśli. Ale krwi nie odmówi nikt, wyznaczymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nie rozmakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę dłoń podniesioną nad Polską, kula w łeb.